Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas 19, versikulo 8. Timmakder ni Sakeyo, kat kunana iti apo, ited ko kadagiti na panglaw ti kagudwa ti sanikwak. No adda sinaor ko, isublik kan kuana iti maminpat akaado ti innalak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Well, agawid ak dito'y ayan mo, darling ko. Namnamaak data Basta imbagakan ka, aramidag. Rumbang layong. Tadyak kaya ti mayadayukan ka. Kanayon tamot nga kit-kita. Kurang nga ruday jay. Mas adadupay ti panawon ko kan ka, nga may ti pamilyak. As-asidagak gayam. Plano ko mamat ti agawid ka dakwada ita bakasyon ko. Apay pay laang. Agbanog ka pa'y ngagbiyahe. Alang rad, mangisagana kantong arot iti paborito kasidaan. Sige. Basta, urayon ka sumangpet, ha? Sigurado nga agawid ka na, pare. Awit mo tibag mo. Sanak may nga agawid pare. Sa dino nga rod nga iti papanam. Aginanakamot Ada pa panak. Di mo kunaan. Pare, mailiwak ka ni darling ko. Sika talaga, pare. Saan mo akailiw ni original? In-off kun to pa iti cellphone kon. Tapno didak maawagan. Ay, di jay ka nga rod ayan ni number to nga gawid. Ijay nga rod ayan ni darling ko. Sige, makamuka. Ngam niya, idi paylaeng abinagbagaan ka. Queen, amok day ta. Katsapay ko tasaan kantong agbabawi iti udi na. Apay nga itakalaang. Mamimiss ka una yun. Amumat nga tatrabaho ko. Sige, umay kay di kusina. Addain sa ganak apagsangwan ka. Anyang hindi ta. Basta, sigurado ang maragsakan ka. Umay kan Uy, angot na pailang kat makapabisina na. Sige, agtugaw ka, tapag serbyan ka. Nagmayatan mo kastoy. Maaramid ka diti asawam, daytoy kan ka. Pulos Nagadumot nga mintas asikaswan ni misis ko. Anya, misis? Siyak ti misis mo. Awon kayam. Inton malpas tamangan, ada sorpresa kan ka. Anya ngay mananday ta. Sika talaga. Naghilig ka man iti sorpresa. Basta, ada sorpresa inton madamdama. Sige, mangantapay. Mami, jak mat maawagan ni Daddy. Apay ngay. Saan ka di nga itangal daw ti kunana panagawid na? Katuan. Amangan no addan ijay dalan na. Awan siguro ti signal anak ko. Adda ko maipagatang ko kenkwana. Ay, sayang. Sapay agga po ijay Manila. Mami, anya nga tano inton bakasyon kat sumurutakkan ni Daddy no agbiyahi amapan ijay Manila. Anya ngay kumati aramidom ijay anak ko. Di, agpasyarak ijay Manila. Manon atawan nga agdadrive iti bus ni Daddy. Gamjak pa'y pulos nakapasyar ijay Manila. Apay, di mo ayan nang agtiimbaga na idi. Saan apres ko ti angin ijay, ken nagpudot pa'y. Uray Kayat ko lata padasan nga aglogan iti bus nga iman maneho ni Daddy. Anyaya ti ibagbaga masurpresam kanyak, darling. Talaga kayat mo amaamuan? Siyempre mat na. Itay pa nga excited agad. Darling, masikuga. Anya? Adanton baby ta. Apay akasta ti reaksyon mo. Saan ka kadian naragsak? Diyan ka mo. No, anya ti isungbat ko kan ka. Apay nga
kas ka na panunutom ti sungbat mo. Saan ka kadi anaragsak? Nga agbalin tayon, amay sa pamilya? Kuha. Addan rason, tapno agtalinaed ka iti sidong ko. Mami, awan matlatta ni Daddy. Saan samot nga agawid? Wen nga rod, rumbang ko mga idipay kalman anak kasangpat. Inururay ko iti pagurayan, iti bus. Ngam, awan mat. Nagawid ako tamabisinak ngamin. Saan mo ka di ang maawagan, anak ko? Idi pa'y lakalman asaan ko ang maawagan, Mami. Api nga ta. Ay na, makapadanag matikas to eh. Ang mga noad damat tandakas anapasamak kini dadim. Nagteksak pa yan iti namin adong. Ngam awan latta ti reply na. O sige, bayam taawagak iji opisina da. Pagdandanagan na tayo mat ni Daddy. Lakay, si Mangput ka matlaangan. Itakla na kaawid. Ay na, idi pa'y naminsan nga aldaw apadpadaanan na kanililit. Api nga itakalaan. Pinag-overtime dak iji opisina. Pinag-overtime? Sino kada kayo tagululbod? Jay opisina yo? Wano siga? Ne. Anya tikayat mo sawan. Imawagak ijay opisina yo. Nabayag ka numat gaya man anagawid ka. Anya? Kasta unay tidanag kukan ka. Anya tinapasamak kan kaya. Makaturturog ak. Aginanak ko man. Sige. Isaganaan ka iti ka na. Sige man. Ito ni. Mabisi na ka nagbiyahe. Kahit manungal daw ka nga da dito eh. Duwala ang aldaw. Anya. Duwala ang nga aldaw. Dualawas matidi. Apay, kasano ang nagbalin a duwala ang nga aldaw? Binaliwan da. Binaliwan da. Adida man la dinamag no kayat yu ti kasta. Kasano mo ti pamilyayo? Kuha. Basta binaliwan da. Si Mangpata ni Daddy, Mami. Wen, si Mangput idirabi anak ko. Yes! Addan ni Daddy! Daddy! Aday Jeroar. Daddy! Daddy! Huh? Adamat kasarsarita na iti cellphone na. Aday ti adayo. Damagak ko ma. No nagatang na, di impagatang ko at chocolate. Angam, asino nga tati kasarsarita na? Napanan ija eskwelaan ni Lilit. Saan nan anauray ti itad mo at chocolate na. Daya imbaga na nga igatangak iti chocolate. Kat no namin ano na ka ngamin nga inawagan idi kalman. Naka-off sa ngamin ta cellphone mo. Basta ya. Kan itay, ada ka numat kasarsaritam man hindi ta cellphone mo. Apay ano da kami ti umawag, saan da ka makontak. Awan signal ijayan ko. Itata si Mangput ka. Day talag cellphone tar aramidam. Diyan nga rin opisina. Unay mat daytan. Duwala nga aldaw ti inted da bakasyon mo. Kanayon da ka pa'y nga awagan. Ada umawag. Sige, panawang ka pa. Sungbatak. Apay ang masapul arumar. Kasla saan matla nakabakasyon day ka tao. Sa balin samot ti pampanunutan na. Hello? Agawid kan miss kan. Kunakmat kang kaasahan ka nga umawawag. Tadak diti balay mi. Anya ko maita, kayat ka nga ka salita. Nagtalay na edak lang arodan kan ka iti adu nga aldaw. Disturbong pay laang met ti dua nga aldaw ang makadwak ti pamilyak. Masikuga. Ha? Saan nakarumbang abaybayan? Anya ti kayat mo? Siyak mismo ti mangibaga ka ni misis mo ti sitwasyon ko? Aniya. Daddy,
Apay ngay, adi mo kinatang di chocolate ko. Jakmot amo, kayat mo gayam ti chocolate. Nagteksakmat kan ka. Awan mo't naawat ko a text mo. Uray may salaan ko mga chocolate. Ala, sana bale. Inta gumatang dita kantina. Awan la ko na chocolate dita kantina. Puro candy tila ko da. Kastulangan. Inton agsubliak. Igatangan kanto iti uray sa nga karton at chocolate. Talaga, Daddy? Wen, aguma kanto anak ko. Pare. Uy, pare. Apay pare. Ay, una yan. Damdamag kan ka dya schedule mo nga agmaneho. Di nakmatsungsungbatan. Kasta ya. Nadagsan sa unay ti pampanunutam Saan matkit di? Adda ka di problema. Di manon santi ibagbagam. Madusa, gapo iti basol ko. Isukat alikliklikak dagita asulisog. Tamo ka, nga awan na saya at nget din na. Komplikadong raw ti sitwasyon kon. Kasano numamuan ni bakat ko, ti kalukwan ngay naramid ko. Dahito lang ti maibagakan ka. Agsorry ka kani bakat mo. Di ka man. Kayat mo ka di apang urinak. Wano anya pati aramidin na. Ay na, pare. Ti kasayaatan na kalidad ti may sa tao. Katay napartak nga agkid daw iti pamakawan. Kan ipakitam, anapudno ka iti panagbabawim. Kasta ka di? Wan, pare. Daytan ti kasayaatan abalakad kukan ka. Ti makadiyos a tao, bigbigan na tinagkamalyan na. Kat si pupuso, ti panagbabawi na. Anya ti kahit asawan na gito nakaimpake dito abadbado. Kinunakmat kan ka, saan kan nga agawid iji probinsyayo. Sumurot kan kanyak iji lugar mi. Anya? Sana mabalin. Pamilyado ak. Ket jak ida mabalin na baybayan. Apay, saan mo anak panunot dayta? Sakbay anak ipagrelasyon ka kanyak? Addanton anak ta. Saan na kun arumbang apanawan pay? Aminak anak basulak. Basol itan ti pan nakirelasyon mo kanyak? Ada asawak. Amum dayta. Idi payla ang imuna anagam amuta. Pues, addamot tan responsibilidad mo kanya. Pakawanan na ka. Angan itad ko amin ti kasapulan ti anak ta. Suportarak. Manipod maipasngay aging gat dumakal. Hawanan kay tibain. Kalpasan ang nagtalakakan ka. Kastoy ti aramidom kanyak. Agawid ak pailan pare. Urnusak ti pamilyak. Wan, pare. Nasaya at tanapanunot mo dayta. Naamiris ko dakkel ti nagkamalyak iti pamilyak. Ala, siyak pala ang timakam mo dito eh. Agsubliak may lahing. Apaman na maurnos ko ti amin. Mami! Adda ni Daddy! Anya? Kasano nga da? Kat saan na pa'y mat-abakasyon? Dayjay sumungsungad. Aywan. Ni, apay nga taan nagangwid adi na oras. Inaksabdan ni Daddy. Baring nagatang nanday chocolate ko. Daddy! Ay, wanay kati anak kon ayata sinabat na kadagos. Adto iti pasalubong ko kon ka. Wow! Nagdadakkalat chocolates. Thank you, Daddy. Ni mamim ngay. Dayjay agibilbilag iti linabaan na. Tinulungak ang naglaban ni Mami. Nasayat met. Kahit dayta chocolate. Iso titangdan mo. Apay ang nagawid ka adi na oras, lakay. Iso ajak na kapag sagana itinaimas amakan. Tadyak mat ang mga gawid ka. Urayan niya ditan ti may sagana. Ay na, kaya't kumat anaimas ti maipasangok kan kaataraon taado ti rigrigat mo kada kami a pamilyam. Bakit? Ay na. Madama ak nga gis-slice iti Ricardo, lakay.
Di mo putputan taimat. Adda ko makayat ko nga ipod na. Bakit? Ay na, dinak man ang awon iti kasta. Madandanagan no kasta nga agseryoso ka. Pakawanan ako, ma. Nakabasulak. Kat dumawat ang iti pamakawan mo. Anya ayaday ta. Adda na si Kugak. Anya, kalpasan ti mano atawan a relasyon ta. Na iturod na kalukwan. Masapo lang maamuam da ito eh. Tapno malagan ang tirik na. Pumanaw ka na. Kat saan ka nagpakpakita pa'y? Adaywan na kami. Sorry. Nailawanak bakit? Aklo nakabidot ko. Kidawak nga ikanak pa iti may sa akong daway. Tapno ipanagnak ko ti panagbalbalik ko. Pumanaw ka! Nawanan kay ti baen. Mapan kay ti babaem. Pakawanan na ko, ma. Sorry ha. Pumanaw ka! Mami, apay ngay apumanaw matan ni Daddy. Diya ka mo, anak. Adda ka di basol ni Daddy? Apay adi mo pinakawan. Idiliniibas ko nga inala di kwartam. Kunam nga ipudnukan ka, kat dinak ungtan. Iso nga impudnuk asyak tinangala, kat kunam mat apakawanan nak. Basta saan kun nga ulitan ti mangala iti kwarta. Apay ngay, ani Daddy, kat saan mo ang mapakawan, no nakabasol man. Ayan ni datim ngay. Aday jarwar, awit na tibag na. Ingkaya ba na nako? Darasa. Sige, Mami! Daddy! Daddy! Di ka pumampanaw! Agsubli ka ditoy! Sakbay ang magabay ti amin. Nasken nga ipudnom ti nagbasulam, kat si papakumbaba ka nga agkid daw iti pamakawan. Iti kasta, maliklikan ti panakadadael ti relasyon. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.